Inut ta avedetlo CEM. Inut ta avedetlo. Inut ta CEM, EM avedetlo. Anke netum ke kosonlo ante. Anke next arni ke kejonlo, bang nangjon lap. Tangte lake CEM si nangpathai ma, adak kechejokdun abang si kedo ma, labang chininedetlo. Jongsi hala netum along ale nangcho-en adak nangkechejokdun abang si kechokche pulote CEM sir, alangli ingsai tha, kardom, please pen nangingsai pitha. Ne nangchardamdetlo. Nanglitum non amat ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM along ta dam-etlo. Dam-etlo. Lapen EM along ta dam-etlo. EM along ta dam-etlo. Pulote nangte nanglitum Karbi hamphang, ilitum dak Karbi Anglong Social Organization penang an do, 100 asong do, alanglitum ke kaiketa ade angchunlo kaningje Karbi akhei aphan kachinghon, keduk kelak nangchon, nanglitum alanglitum along palelo ma kachiningri alamthe. Alanglitum along netum pale ke palelo. Sitame netum along aphan nangkachirapdun aphan angthek netum chetheklong. Non ma nanglitum komat aphansi Karbi akhei pen nanglitum nangning kachethe dolo? Netum ning chethe ke non ma chetheklong. Nanglitum methang masi charjap. Jing jing jongsi charjap la netum charni ke charni pon pulo de sitame ning kachethe avedetlo. Lasi non akimi ason jongsi dolang netum along cherapjilang te vangtha. Lalo netum nangchiningri.